estado relajado, sentado enfrente del mar, comiéndome un pescado asado con mi papá. Carnales y carnalas, no faltaba mi mamá. Esos son recuerdos de oro que nunca voy a olvidar. Y la vida no está tan mal. Si observas desde otro ángulo, la vista va a cambiar. El incendio quemó el bosque, si se torna forestal, pero le basta solo una lluvia para volver a retoñar. Retoma todos los consejos que te den tus padres, porque aparte de ellos tú a nadie vas a importarle. Debes de tener en mente que tú tienes que ayudarles, porque vives gracias a ellos y sigues en el desmadre. Pero no lo sé, cómo es que yo me impulsé. Siento que podré, y si yo puedo, tú también. Me duele también estar metido en este game. El tiempo amargo y cruel, pero a mí me sabe a miel. Así que deja tus complejos y tu negatividad. Razonamientos lógicos son de la sociedad. La locura y el amor nos hacen diferenciar que no somos similares a toda la humanidad. Cada cual es diferente y cada cabeza es un mundo. Como Facundo Cabral, un amante en lo profundo, nos enseñó cómo amar hasta el punto más absurdo que te hace reflexionar y cambiar en 5 segundos. Y ningún cambio es malo, créeme, los cambios son buenos, son positividad para algún futuro pleno. La verdad y la lealtad son armas contra el veneno, pero de ti depende usarlos por caminos buenos. Mantén tu cabeza fría pero con la frente en alto, y así nos enseñamos a andar entre tanto asfalto, pero siempre humilde con tu familia y hermanos, porque recuerda que cosechamos lo que sembramos. Pero no lo sé, cómo es que yo me impulsé. Siento que podré, y si yo puedo, tú también. Me duele también estar metido en este game. El tiempo amargo y